Nirmala Kenyam Nate Nas Biakamal Nuer online TV channel te loide ke yelon ko le rwande ti le yen kalin ke jan gwasame gore jen wo de te loide de la yelon katin kontin ku yana support ke gweidun ke channel kana liang dun ke darin ko la no gwasame akut pozia ke yemo je pal point na mo gore jen wo de je la akan kono nyamre ler keneme ngai kone ngo mi jiram jidit gore jen wo jin der subscribe kami che jiram jidit gore jen wo jin de do de ja gor pingwas mo mi ci dor shenen ke ma dong te ma de comment ka tong nat ka de comment ka tok english ba mu gije mono de linga ne ku jawdo very important kano de ma dan le ro de jangat anyong mitire wi dan titen special mti ke juba la ti ke South Sudan ka dong te ka me shadwir gwas me gor je de do de ja gor ko ba je linga ne ti ko ken gwaye eler ban ling gwas me eler ci togan wale re wish ke juba shit ka men chana ngach Dr. Bullmail, la Vice President and Pai Kwanya Kirma Yadit, Pan Keje, Kogwate Chaja Kwankaje, la First Deputy Chairman Kas PLM, and Wale Chaje Swarin, Ke Chaja Latka Komalo, Bakom, Bejako Gor, Ke, Che General Madana Bia, Quer, Ke Deputy Manyam Kas PLM. Kandang Dokan Kwadial Shaka Kwanyan Wale. So gor jeno ba jome beje nywaga yekel kandang dog dial ala jen bol mel ke meri apia ke saman kun posh kan dial ke ne ya kwan chane ngaj gwan go chikan ladin kana to gon wala ka ta danan sha ka let ke je kirma yadit no kirma yadi lar ke jen wo sho gwadul ka kan jora kanaling dong mate ke video be kan release ngoda kana ngaj banidin kon ti chop gwa integration kana money ngai kona gwan go tiketin kan kwar ko kene tene no alachi kwar chi go we tabande ngai ni shiwo men ne ngwan ko ken ka jen party malat ke wala ki ta danen kwain ke wuri chal bol mil ke jame chi nyandeng bo chop tin chi go do bran ngai kona anyur kan yam kon tona ko front seat no gwada me de kon neti de kon kenen dio je tel ne Michael Makwel wezan gwada me I can see him but nane yaw jeno gwada me bull mill janane no nyandeng kene tabande ngai kandang ro tike nyur ka kel gwasamo alawo shi bol mele wale sharam la first deputy chairman Kas PLM officially shalat cheje to kan temen ci dot karwade bane ngajen wo ci dono baje chol la president ka gwa kirma yadi of course ci ka gwa Dr. Machar ki gwanen ko ken but Kas PLM mi ci pass let's say dong ci kir mi ci liun tama ramadan de godde would shall come a bull mill. Another thing man be a ngai guasa many a lot of diality to pay con kangaja buka corke me dan a shalaroshi would shall come a kirmayadi shelu. I sure would make you malat reka pet a la Ramadan a la first deputy chairman Kas PLM code de chu malat gwakirmayadi. Okay, jen dan and pet kene je long on. So ci ne dial ci gotin wa ta dan lat ke je kwerga je ko aje ki je de nen woni dial ka party dung SPLA GKL de nen kan dial je kan ka kom to there ka lot to there okay so na many mudong de kon dial ngai kamandana le rode okay so jela dana gode nywa ye kel ka manana shore la wale mi te ka le radien mi she nong bajele ne nywa ye kel ka gwasen bi en biat kamal bye bye